Cliff Chinyama, hii ndi part 2. Video ije taponya ije part 1, hii part 2. Akuti iyeyo madema akapangetsa kuti nikukuli ongweko ngati kuli kufa akafa iyeyo. Ndipo sati mukaonana kuti komwewo. Ndipo sakalola kuti iyeyo akangochidwe chipongwe ya. Iyeyo sabweza. Akabwezako. Mene koko ndiye wakhala akufa akafe pa live streaming. You know, guys, thank you so much. Tenti mumvele kuti awuti fa nkulu akwana ngosana lolimba mtima atupacha. Cliff Chinyama. Kuti asatule pansi udindo wawo. Ndikukhulupirira kunena kuti mizinda itatu Mangochi, Mzuzu, Blantyre petition apereka. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro nati kalata ya adani kuti yapeza. Ani ndikufuna kunena pano motsindika mopanda mantha kunena kuti ngati satiyankha pa 7 days yomwe tatani kuti tauza kuti atiyankhe ma demonstration mzinda wa Lilongwe andi ine ndine mmodzi amene nditsogolereso ma demonstration amene akuchitikaso mzinda wa Lilongwe amene ndadzipereka kunena ndikafe pamaso pa anthu akujambula chifukwa ine sindingalole kuti ndimenyedwe kapena ndivulazidwe ine osabweza. Ndanena kale polisi ya Lilongwe imandiziwa ngati ine Cliff Chinyama mwa personal Kanengo imandiziwa 18 imanditani kuti imandiziwa sindikuopseza ndikuziwa kuti anyamatazi kwa nyende ambiri mwandekha sindingathane nawo koma ineyo ndikayenera kuti a president anatiuza kale kuti china chilichonse chimachitika amaona ndikhulupirira kuti zithunzi zomwe zayenda zulo aziona amene zachitikira zinthu ndizafunanso kuti akaone ineyo ndikufa pamaso pa anthu pamaso pa ojambula maso on presence kwa apolisi komanso asilikali chifukwa ndikayesesa kumbali yanga kunena kuti ngati izi zichitikebe pofuna kunena kuti ife mawu athu asamveke kuli bwino kuti ndikafe pagulu koma ma demonstration sitingaope sitingachite mantha ma demonstration achitika ngati kuti zomwe talankhula ife satiyankha ndinakale sindikuopseza koma ndi zinthu zomwe tikuyenera kuti tichite chifukwa tikuziwa kuti dziko lino ndi la democracy ife sitinapite ndi zikwanji sitinapite kukaopseza chitetezo cha dziko lino tinapita kukapereka madando athu apo ayi ndiye kuti constitution isinthidwe nkhani yona kuti ma demonstration ndi ufulu wa anthu iyosedwe chifukwa kuti anthu ambiri azikhala akuvulala potengera kunena kuti ma demonstration akusatira mmene constitution inatani kuti inalembera kuti wina aliyense ndi ufulu wake kutsutsana ndi chinthu chomwe akuchiona kuti sichingachite bwino. Ndiye mwaiki kuli bwino kuti constitution imeneyi isinthidwe pape ma demonstration alesedwe achosedwe mu constitution imeneyi chifukwa sizikupereka chithunzithunzi kusonyeza kuti lamulo limeneli likugwira ntchito. Ku apolisi wamkulu wa polisi komanso wamkulu wa asilikali tikupempha kunena kuti anthu amene wawa atule pansi udindo wawo chifukwa palibenso chifukwa chomwe tingakhalire ndi tani kuti ndi apolisi palibenso chifukwa chomwe ifeyo tingakhalire ndi wamkulu wa asilikali pomwe ntchito yawo sakuyigwira koma ndikukhulupiriranso kunena kuti ma demonstration sapempha koma timapita kwa DC kukaziwisa kuti apange organize security ya anthu komanso katundu. Ndiye ndikuonanso kuti palibenso chifukwa chomalembera kalata a DC kuti aziwise apange organize aziwise apolisi komanso asilikali anthu onse amene amakhuzidwa ndi kukamachitika ma demonstration pomwe anthuwo ntchito yomwe amawuziridwa kapena amaziwisiridwa sikutani kuti sikuchitika chifukwa tikamakaziwisa ku console kapena uma office kwa DC timafuna kunena kuti apange organize security koma mutha kuona zulo mu mzinda wa Lilongwe ndiye kuti stakeholder meeting palibe chomwe yapindula asilikali amene anapangidwa organize kuti akateteze anthu komanso katundu palibe chomwe achita. Taona Sylvester Namiwa akumenyedwa
pamaso pa apolisi asilikali akungoyang'ana. Kwa ena akuchiona kuti ndi chinthu chosekesa, koma ndikukhulupirira kuti Malawi weniweni achione kuti chinthu ichacho ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri, chomwe sichikuyenera kuchitika dziko lino la Malawi la demokrasi. Mutha kuona kunena kuti palibe mwa anthu amene amapanga zionesero amene anali ndi chida, koma anthu ena amene akungosangalala, amene akutumidwa ndi chipani cha MCP, amene akungopanga zongokomera Lazarus Chakwera mwene wache yeye nkumaona ngati kuti zinthu china chilichonse chili bwinobwino, kuopseza chitetezo cha dziko lino, kubwera ndi ulamuliro wa chilendo, nkumasangalala, nkumakafuna kuphwanya kapena kupha demokrasi yomwe anthu anayimenyera ufulu. Atsogoleri ambiri monga ngati Abakili Muluzi anatengapo gawo, Kamulepo Kaluwa anatengapo gawo, Achakufa Chihana anatengapo gawo kuti mdziko muno likhale la demokrasi, koma demokrasi imeneyi ukuphwanyidwa. Tikuona maso ena nkumasekerera zinthu zomvetsa chisoni ngati zimenezi, ndi zomvetsa chisoni kwambiri. Mwayi tikunena kuti pa 7 days Mayi Annabel Ntalimanja tikukhulupirira kuti akhala atatuwa pasi udindo. Mayi Andrews Mathematic Mpesi akhala atatuwa pasi udindo, ndipo ifeyo chomwe tikuyembekezera ndi chiticho, koma ngati izi sizichitika, ma demonstration mzinda wa Lilongwe andi alipo, ndipo tipita tikapange kupita kumene kuti kakhala kuti ndikukafa pamaso pa apolisi, chifukwa chokuti ngati ine sindikalola kumenyedwa kapena kukhapidwa ndisanapange, ndikaziwa kunena kuti chomwe ndingakapange inecho ndi chomwe chikachitise kuti ndikaphedwere poyera. Anthu akutani kodi akuona, chifukwa kuti ife sitimapita kukapanga against, koma timafuna kuti tikapereke madando athu zikomo.